Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Mohan etia Sachu colony te ahi kena ase, aro khobor pa nishina, etia jui lagi kena thaka tu, kuntu 11 baji nishina te lagise koina bi etu mohan janibo pari ase. Aro etu mohan ahi kena sabo para tu hoile, ghor tu bi kiman juni chukile tu 15 to 20 ghor ase koina bi jani ase. Aro etu majot te around 40 to 50 families khan bi thakibo pare, possibilities. Aro etu te mostly mohan manu khan logot kotha kuri kena janibo para tu hoile, etu khan DMC labours khan, kuntu ami khan Dimapur town ke clean rakhibole administration laga bhitor te kam kuri kena thaka tu, takhan la ghor ase koina mohan jani ase. Aro etu incident hua tu K Sachu colony ase, aro ekbar janabo. Aro etu moi la piche te bi apni sabo pare, ghor khan tu totally juli jaise koina mohan jani ase. Aro luckily, manu khan pra bi koa nishina, aro ete alag alag dangor dangor manu khan bi punchi ase. Enka loi kena janibo para tu manu khan thaka nai, especially bacha khan tu kuntu school jai kena thaka karne bi kun bi ekta injuries khan alag alag etu khan tu report ete tak bi ola nai koina mohan janibo para ase. Etu loi kena, viewers, apni khan ke bi mohan etu janai dibole mon ase that ete ahi kena thaka tu ghor tu mohan koa nishina 15 to 20 aro thaka manu khan tu DMC labours ase koina mohan jani ase. Aro khobor pa nishina candidates khan bi alag alag kote kote pra ahibole ase. To etu ki ase, apni khan ke mohan etu tu piche te tahan logot kotha pati kene, manu khan logot interact kuri kene apni khan ke janabo. So viewers, apni khan sai thaka nishina mohan etia bi spot te ase, aro etu loi kene etia la manu khan bi kunba kunba samne te ahina thaka, tahan hi mohan pra puila punchi kene thaka mohan koise koile tu hosa ki ase. To tahan logot bi mohan etu huda hudi kuribo, aro kinka kurine jui lagise, aro ghor tu kiman mohan jana tu etia tak 70 household nishina bi, 70 ghor nishina thakise koina, aro families bi 60 to 70 ase koina mohan janibo para. To apni ke mohan hudibole mon ase, etu jui tu kiman baji nishina te lagi kene thakise? Actually, etu jui jala tu already man almost 2 hours nishina hoi jaise. Aro moi la ghor bi Lumti colony te ase. Moi etu sa piche te moi tu thakibo para nai, moi la team loi kena pura ahi jaise. Tai khan ke sabole karne. Etia ami khan la team pora ami khan keneka support kuribo pare, ami khan la candidate koi kene, ami khan etu tai khan laga jiman joldi tai khan support kuribo pare, etu ami appeal kuribo. Minorities la ghor bi ase, Manipuri manu ase, Telugu khan manu khan ase. Sob ase, sob. Sob tribes almost olop solop ase, almost 70 houses ase. Already tinta cylinder tu burst hoi ase, aru manu laga saman khan tu bishi. Moi hunu para tu 10ta ase koina janise mohan tu. 10ta ghor tu nai yate. 10ta ghor nai, cylinder khan. Cylinder tu, yes, almost eneka hoi jaise. Thik ase, to apni tu, apni khan la kinka kurine support dibole ase tahan ke, etu manu khan ke etia? Suppose, etia sabo, etia tai khan la daily etia bhat khabole ration lagibo, chawal dal lagibo, aro some clothes lagibo. Etu tu ami khan la team pora ami sir ke koi kene etu tai khan ke help kuribole try kuribo. Thik ase. Thank you very much. Thank you. So viewers, ete bi kotha kuri thaka tu kunba tu parties khan bi ahi na ase, alag alag enka LGB pra bi ahi na ase. Manu khan bi ephale ase, tahan logot bi age bari kene interact kuribo, aro ete laga kinka kurine ki hoise, etu updates tu apni khan ke mohan bhal pra thoroughly aro cleanfully pura janabole koshish kuribo. Viewers, etia ami khan logot K Sachu colony laga GB bi ase koine mohan apni khan ke jana ase. To kinka ase, etu laga actual detail laga update tu tai la mukh pra bi apni khan ke janai dibo. To etu laga jui laga tu kiman baji lagise aro around kiman ta families ete thaki thakise? Etu jui laga tu sobse poila etu reporter khan ke bishi thanks enika ahi dia pora. Etu piche te moi kobo, jui laga tu 10:30 enika te lagise. Ami ghor banai thakise, etu time te laga pora fire brigade tu ami telephone marise. Telephone mara logo logo fire brigade tu half an hour bhitor te ahi jaise. Fire brigade na hoile tu amar ghor bi juli jabo. Ami dosra reporter ke bi koise, fire brigade bhal kam kori jaise. Enika 15 to 20 house. Ami khan eko olabo para nai. Etia koa nishina ami he report di ase. Sobse bhal to school time thaka pora bacha khan to sob school te jabo pora accident ekta bi hua nai. Ishwar ke bishi thanks. Aro apni khan enika ahi dia pora ami khushi paise. Gaonbura sir, apni bi etu mohan ke janai dibi, koa tu incident bi hua nai, we are also grateful, etu kun bi injured bi hua nai, etu injury sustain kura nai. Hoile bi etia tak tu kun kun department ete ahi na ase, nohoile bi mohan janibo para tu ete DMC laga bi manu kam kura scavengers khan thaka etu khan bi thakise koise. To etu loi kene takhan laga manu khan bi ahise na aha nai etu spot te? Etia tu DMC laga tu ami logot aha nai. Hoile bi administration pora ahise. Aro apni khan reporter khan ahi kene tinta, etia loi kene tinta group ahi kene ami logote interview loi kene jai ase. To apni khan ki modot to ene kiba kibi, kiba side pra bi punchi na bona, mohan jana to candidate bi ekta ahise. Etu ami khan council hat te to ekko puncha nai. Hoile bi commitment di kene ase, etia to Dimapur 2 laga candidate ahi kene jaise. Apni khan logote bi commitment dise. Bikyo Ahomi to ahi kene etia chawal hoile bi, kapra hoile bi modot kuribo koi kene tai jai kene ase. Total 15 to 20. Etia tak ami khan aro kot para lagise, etia bi ami khan to short circuit ki hoy, etu laga kotha nohoi. Etia bi ami khan to hudi kene bhal ke apni khan ke report janai dibo. Etia tu kot pora ki pora lagi ase, keneka ase, etia bi ami khan logot report tu aha nai. Sob pora important question tu ekta moikhan hudibole mon ase. Ete manu kun ghor juli jaise, etu manu khan tu kote kote ase etia la time, for a time being, kote rakhi na ase tahan ke? Tai khan tu etia osor osor te thaki ase, ghor osor osor manu khan logote thaki ase. To apni la council khan la side phale pora, etia tai la ghor tu sob juli jaise. Etia council side pora kha loa banai ase, taikhan nimite etu ready kuri ase. Ami khan chairman logote koi dise banai la ase. To etu pora eku chinta nai, ami khan Ishwar pora kora, Ishwar laga ase, ki jane ami khan colony bi kiba pap thakibo pare, hoile bi Ishwar pora ami khan ke olop kuri kene bachai dia tu Ishwar ke bi thanks, aro kiman apni khan aise sob ke bi thanks modot kora pora. Mostly affected tu DMC labour ase, amar tu 90% Dimapur laga DMC labour tu K Sacho colony te ase. Aro etu khan tu starting pora moi etia 29 years kamra kuri ase. Kamra hoa pora Dimapur GB Union laga treasurer ase. DMC labour karne bishi ase amar colony te. 90% DMC labour ase. Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Aji moikhan etia K Sacho colony te ahi kena ase, khobor pa nishina, etia jui lagi kena thaka la etia sabole ahi kena. Kinka ki ase updates apni khan ke janai dibole ahi kena thaka tu etu moikhan janibo parise, moi la piche te bi apni sabo pari ase. Ephale ghor khan pura juli kena ase, kuntu hut house khan hi ase, bera la ghor thaka khan ase, kunba tu etu building bi ekta juli kena ase. Etu majot te cylinder bi kiman ta phutise koile bi, blast hua tu bi, moikhan janibo para tu noita 10ta nishina tu phuti kena ase koina takhan jani ase, aro kunba tu save kurina bi olai kena bahar te loi jaise. Aro luckily ete moikhan updates lua tu main kuntu ase, manu kunba injured hoise nai. To Ishwar morom pra bi moikhan kuntu janibo pari ase, etu kun bi injured hua nai, but properties tu bishi in terms of lakhs te destroy hoi na ase koina moikhan etu tu janibo pari ase. Aro cameraman ke aro ekbar request kuribo, focus kurina dikhabole around side phale sabo pari ase, ete ghor thaka tu kinka bia pra juli na ase, aro etu jui laga laga homoi bi apni khan ke moikhan koi dishe koile tu around 11 enka nishina te lagise. Enka lagi ne etia tu 12 hole nishina, 11 nishina te laga piche te ephale kiman ta ghor thakise, sob juli jaise. Hoile bi fire brigade khan bi ahi ne takhan la kam tu kuri ase koina moikhan janibo pari ase, aro takhan bi pura etu jui tu namaise koina bi jani ase, aro side te kiman ase takhan etu bi control kuribole aro try kuri ase koina apni khan ke bi jana ase. To viewers, etu tu moikhan ahi kena thaka tu hoile K Sacho colony ase koina moikhan jani ase Dimapur te. To etu loi kena enka updates apni khan pai jabole sai dibi Nagaland TV. Moi reporter Musarraf Ali with video journalist Pendang Sanap Jamir. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.